Nepal Party ni Marliatung Congress MLA Nurul Huda phan sodak pen kapin rem. Assam University Difu Campus Assistant Professor Anirudh Kumar phan sodak akangsai Pinangji. Hanjang Langso Long Ingdengit Home Karbi Anglong Premier League Cricket ke pathu keching. Karbi Anglong Live ada pabirtang ton pen arju panikta. Kidamtang teleponi phaing kora player ni Assam Legislative Assembly Deputy Speaker Dr. Numal Mumin aphan inut Congress MLA Nurul Huda men tengkhengsi areng ke paso puthak Nepal Peti along Nimarli atum MLA Huda aphan kapin rempon. Kidamtang teleponi phaing kora player ni Assam Assembly Deputy Speaker Anparta MLA Dr. Numal Mumin aphan Congress MLA Nurul Huda ke tengkheng puthak Nepal Party Nimarli mate rat atum sodak pen pin rempon. Bangso hut MLA Nurul Huda aphan hemkang sam bengponangji anchot kalisi MLA yang hoi pena mata ingthan ponangji busi Assam Sarkar aphan ke hang padopon. MLA Nurul Huda Murdabad lapen Dr. Numal Mumin Zindabad pu hang terangpon. Gotike Huda Nurul Huda MLA teok oti hunkale suspend koribole aru teok jeloloi pothai dibole hetu amar mane yat protibad korisu hetu loi pele Nurul Hudak mane oti hunkale arrest koribo lage etu hobo na lage etu dadagiri gundagiri kori pla etu ketteo hobo na lage etu ami mani nolong ami hetu kane teok arrest koribole kane ami demand korsu ami jiman garo homosti ase ami himat ইয়াক জনাইছো এখানে এটো অতি হুনকালে হ'ব লাগে আর আমার নুমল মমিনক তেনকা করতে আমার সহ্য হোৱা নাই নুমল মমিনক নুরুল হুদাই অপমান করার কারণে আমি ভাল পোৱা নাই আমি গাৰো সমাজে তেওঁক মানে অতি হুনকালে এমএলএ পদৰ পৰা বৰখাস্ত কৰাটো আমি বিচাৰো আৰু আমাৰ এমএলএ সাৰক মানে এনেকুৱা কৰাটো আমি সহ্য কৰা নাই সেইকাৰণে অতি হুনকালে ইয়াৰ ব্যৱস্থা ল'ব লাগে মুমিন জিন্দাবাদ নুমল মুমিন Balipathar pen presenterang Karbi Anglong Live. Kidamtang teleponi phaing kora trokarni Assam University Difu Campus adon Rialong Karbi Students Association AISA, RYA, KNCA lapen AIPWA asong atumpen Assam University Difu Campus Assistant Professor Anirudh Kumar aphan sodak akangsai Pinangji pusi kachesong pon. Kidamtang surihini roing kora planning kan pre cheklo malom Assam University Difu Campus Hindi Department Assistant Professor Anirudh Kumar University along ke Charlie Bomb soarlo tumaphan otlangno ke claim kabor ialam ki klang ponlo. La solam pena jok Karbi Anglong angkang pialong tami hur chodutlo. Atheke Assam University Difu Campus henlo Karbi Anglong pen akang tui ang deng ke Charlie adimlo. Tami la puson adimalong si kapachi hola pen nongno ke jolam ki klang ponlo. La so pena jok Assistant Professor Anirudh Kumar aphan suspend bidetlo. Sitame nonabang ke arpu ke doatung ke povek soarlo tumaphan lamthe karjumati inquiry aphan ke pado sojo lapuson alamsi klang ponthulo la sorteng pulote arpu ke do atum Anirudh Kumar abe ki dona sonsi mandetlo la silapuson kalidedra loki charli kang thirjir adim penamat lapuson a professor aphan asai pen ingthan pet khangjang nangji lapen ki chok chia bang phu aphan archak dodun dedet nangji lapen soarlo tumaphan Kewang jilangani lapuson kachinek ke pho jokploji aphan adai ke do bang phu aphan sodak pen insai vek nangji pusi Karbi Students Association AISA RYA KNCA lapen ke AIPWA pen ke hang pedopon victim tumhan staminil tum chetong tekang lo sahot penang an lam chethan tekang lo penan lang tum arlo lo lam chethan tekang lo la so phi bangke angke nini thomne phi bangke suspension order nangle phedlo Anirudh Kumar against suspension order 90 days nangle phedlo la so phi banke
sam hoi lo same ni li to makemang hok pera kemang bangke Anirudh Kumar Phan dismiss nangji athema lang dak ke thanji log thanja ora belo ase alang li phan permanently si dak ben dismiss nang po pasini li tom ang tangkring pen ladak demand pon lo memorandum bang stame second bang ke ladak ladak security phan kine CC camera install nangji kinang sot nai adhim bang CC camera install nangji lapen awareness ladak binangji lai buthak sexual harassment sexual gender justice gender sensitization buthak ladak awareness bang apor dover nangji pusinili tom dak mang pon lo union budi bang so buthak tum do de sang se kaki zami dulu pen itu teman alam data na pi bang ke la pulo je ICC ko pen dak administration tom bang alang lipan 3 month suspension dulu ala bang so 3 month suspension pi et pen system e pinian kan saya la si dia lama pudam silang Anirudh alam mai pena anak Brahman alam ni kereta alam pena anak pulo student dom ka itu niru tu mai ko pen tambe niru tu laso university lam don de ko pen tambe also pena alam dulu tu me thegande tambe non bang at pen tambe a victim tambe klang lo niru tu mena akiti man mangela pulo je alang lipan mangke suspension ko de pula terminate na po plus dak mesti pa long na po asam university punya pas betul tadi Karbi Anglong akang matidak asam angka India angka apa sih hok sih tambe lang lipange pa Long legat si kenang po basini tambe administration pan made itu DC kan tambe itu chinuri asi morning hong ne non la administration da bang po lang lipan another 6 months suspension pi busi itu asong bong lang lipan injury ko do si hok per kan sai bang nili long ta authority ave mayong ta authority ave place si pion choji si hok per kan sai zuni tu macam tu kai ki sitame ake chok chelong mangke itu macam tu dekhe si alaphan phamai sai bek nai si morning hong ne thi wardik ke dil da pione mayong pione di ame alang lipan hok per kan sai palong ji pan mangke niru tome kai ki support lo victim lo tome kai ki full support lo lasi nona bangke la alang lipan mane suspension order extend ba majok nona bangke ICC committee atum silchor ke do tum la tumang ajak la accused person la bangso Anirudh Kumar apa khogi dun changsi khobor long pujar julong lasi silchor men punang long lo victim do phan punang lo sipulo nang tum lai false case ki pi chok che chi vidronon kalite nang to phan nitumta apko case nang pipo pusi ke ther la hedu bangso jok la bahania victim ti nitum long to we banglo immediate bangsi nitum ching wailo lasi daga bangke immediate protest pipe de chok chelu lama thasi protest lo adiman bagal hanlo je Anirudh Kumar Phan asakor me terminate nang po laphan terminate pen jong si kone transfer float prote hadak ta sonthot si kem nang po polote komane jir komane sopi di komane angjir latum phothuli po News report Karbi Anglong live. Karbi Anglong Cricket Association atum chepatir piponsi Hanjang Langso Sports Association ke patu aklamalong ingdeng ke thom Karbi Anglong Premier League Cricket Tournament surhini ra ingkora pho karlitang tung a longkamar chikimo menpen ke patu chengpontang lo ada porphai ke ba porpen Karbi Anglong Cricket Association amai phu sardili be pen chepahem phu pona mailong chunbang Prem Singh be pen si kachetong don aluhi ke pachinia por enponlo Aluhi Sarpongman Peng Pen Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Rokhang Chitongdun Lapenan Parta Karbi Anglong Autonomous Council Deputy Speaker Avijit Crow EM Surjo Rongphar MSC Kadom Terangpi Lapen Pinangan Man Peng Gedotum Chitongdun Pining labang so ingdeng ke thom Karbi Anglong Premier League ke pathu pon kadu kawe teams ner kep atumang bongsi pathu chepate ponpo Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Rokhang Pen ke pathu ingpu ponsi ka pathu cheng pondo ke pathu ke cheng pon a team lake Jirpo Chingrum Cricket Association lapen Royal Rhino Cricket Association atumang bongsi pathu pondo 20 overs ke pathu pon along Jirpo Chingrum Cricket Association atum tos high ponsi betting cheng ponsi 125 runs selam pondo Aduntu Royal Rhino Cricket Association atum penta cheating group ajok 6 wicket
close sita match abang chipahai ponsi Vicky Hanse pen man of the match chipalong ponlo lapen lasonong e Bokajan Lems chairman sar at inghi pensi pajir ponsi kechengani mesen pen pichun ponlo Karbi Anglong Autonomous Council IEM asar bora talitang long kumarong karamen pensi inye bangke dar di ponlo lapen Karbi Anglong Autonomous Council pentame nili pangdak ponlo tiket kapatu da perang nunji apan da national level dat kali international kapatu laso players tuwa pan tang thu ponji pan nili Karbi Anglong Autonomous Council pen ini nga budget lak cap sapon pupus pang dak pon la pen ang parta be nili pang dak pon lo la cricket amitiration ke imanang la cricket kapatu la so kenang shot blue pen jeng lok la pen bat pen jeng lok ball pen jeng lok kopi manang ye la antame Karbi Anglong jersey pen jeng lok Karbi Anglong Autonomous Council pen si ipon pos usini ni pang dak pon la pen ang parta be dat Bokajan angkang alok Bokajan subdivision alok isi cricket apil mesen do nangi pu langkung nang pusi ala dak subdivision ki hok pona dim along lelong dak cricket field di ponji apan alang to apil pura lo tengpen alang to me na tengpen lasto di ponji apan ini pangdak pon nasi ini ba je itu keceng silo ini ho keceng na lasto Karbi Anglong Cricket Association di pon momang mom si third division nama Cricket Premier League Championship ke nasi pini participants tame West East Pangum pet pen tim na kia puta nasi matong hai ini tim na mo tapi sini ile tu main je itu national level tame dun dolo cricket selection long dun pet alangli ko pada India ati melong alangli players ei saman no itu main je alangli pandang ni choro athema piniyarni langon Karbi Anglong long alangli siam man depen ke Karbi Anglong atok anno paching thuri phan ala alangli kabor ipen nonli tum theglong lo Karbi Anglong kachim tu rahim dulu to war punon lang punon school hem punon kunane ground punon alangli kabor ipen si laponang dengle lo lapen ke alangli ki mathalo je ladak non owe mietum ki thur mietum ki chotap ki chopru pen ki vir tum si onguna Karbi Anglong ke de sitame alangli CM sar kabor ipen ajo kaching thur logote nilitum ki pathua na Karbi Anglong sor tum ko sonsi paprangi ma ko ki matha pen alangli homosti tin homosti long inquire trok long ansame alangli kabor ipen sports auditorium pen dang lo field pen dang lo alangli 10 crore kilo hala so ki pi pen alangli ki pi ne ke pa joy gali hala ki pi pen no nil tum theklong lo Karbi Anglong atok anu pen players ki pathu ki thek tum klang lo athema no ni tum Karbi Anglong Premier League lo ka ha atok ekdam bor pung tara pung dhaw la pu korkan thi pen da ho ha dong ka pen da ha po thalang so atok pen player tum da du nasila bangke nilitum CM sarfan choro ek nei Bokajan benanantirang Karbi Anglong Live
New Delhi Yasobhumi Along Kepadopon 3rd edition Source 10th India Therepo Nipai Inkora Trokpen Inkora Nerkep and Nithoma Parman Exhibition and Reverse Buyer Seller Midalong Sabina Teron Pi Chetong Dunsi Karbiang Pindeng Sumpod Kepaklangdut. Third edition Source 10 India promoting Indian brands globally po athepi and ponsi Indian adet adangalong khai kido an apindeng sumpot pen kichinglok jutang jubaralong kachirablok anason somindar adangalong kepachini ji lapen kapachithang ji aphan pu sai kideng along Karbi Anglong lapen Assam aparman Sabina Teron Pita Chetong Dunsi Karbi khai apindeng sumpot pen kichinglok jutang jubat pen kachirablok ason an Pirthe adang arada tumaphan peklang din ronglo. Bang solong kadukawe country poke pen tame chitong dunlo. Pinpur me kedam tangarni pen tame Sabina Teron pi pen along lapuson Karbia khaya farman Karbia khai ke khai kang tim pindeng sumpot ingcholimpu pirthe adang arada phan kepachinia sai ke claim chipaduk pon pomlo. Lapuson thak thaksi kachipaduk pen alang liphan India Government Pen Tribal Women Artisans National Evertame Kachapalongdun Abang Pilo. Lason Thotsi Nonapong 3rd edition Source 10 India Exhibition and Reverse Buyer Seller Meetalong Tame Chitong Dunsi Hada Kachitongdun Arada Tumaphan Karbia Khaya Pindeng Sumpot Kapachithanga Sai Klempon Bomlo. News report, Karbi Anglong Live. Jinthong rong mandu sarthing ti kathar arong along Jongkong rong ker kaklipon bang solong kurusar harsinging ti kathar pensi dowan along thok jir ponsi misen me et pen karkli kaphe jo pen rong isi rong be rong thak asar Mekar Mithur pen ning isi ningarong aje pen chora petlo ingdeng kriner kep aphong ningkan phopen iphong Nijang Karbi Anglong lakha ke thom Jinthong constituency ke parlo rong mantu sarthing tikathar arong kedamtang therepo chikloni phaing kora trogarni Jongkong pi rong ke than theli hawar hapat arnam phan chithok chijir pon Lason si rong mandu arat kadukawe don Trokebra hini arong arat ahem tunatum ningkan esek choklem chodam amolong keso kiun e avur akram pen kachepa jok ponji aphansi labang sose kaklipon busi nang pachini dun pena pen an bangke litum chukhiya rongpo chutama rongpo busi nilihin nili kurusar hipeta nilira raphan dini nikang sam Ningaklong pen nilithan ningkan sekalong pen ningkan phopen iput nilitum arong ke romop nilitum mopidupo lake nilitum cirung cirek kadubawe don trokke brahini arat pen nilitum cirung cirek pen nilitum Jinthong pen hemari rong phar Karbi Anglong Live. Tangte pinia daba birta ke lapuan si kang ton paniklo.